الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ay atmaten, sslam Ṛebbi fell-awen. Ad nehder ɣef ṣṣfa deg ttjara. Nekni neɛlem, mi ara d-ikker umdan ṣṣbeḥ i la société-nneɣ, ya ad iruḥ ar lxedma, ad iǧahed ɣef warraw-ines, yesɛa lajer meqqer Ṛebbi i d-ixelqen, ya ad iruḥ ar leqraya, win i d-iqqimen yettruḥu ar ttjara. Aneggaru ilaq ad iruḥ ad d-iɛeddi ɣef umarci ad d-yeqḍu. Nebɣa ad nehder ɣef ṣṣfa deg ttjara. Ttjara iḥemmel-itt Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, iburek deg-s ucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Daymi ḥetta kamel d ccabab-nneɣ i lweqt-agi ḥemmlen ad xedmen ttijara, walakin mi ara tt-ixdem bnadem ilaq ad tili ṣṣfa. Ad nehder tamezwarut ɣef lɣic. Ilaq lɛebd mi ara d-issers sselɛa-ines, ilaq ad d-issers sselɛa-ines ad tili teṣfa. Lukan d lebɣi, ilaq ad yili le premier choix i sselɛa s ssuma weḥd-s, le deuxième choix s ṣṣifa weḥd-s. Iɛedda-d wucbiḥ n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwwas g ssuq ɣef yiwen, yufa yessers-d timẓin. Sufella kkawent, lhant, daxel bezgent. Issekcem ucbiḥ n Nnbi ɛalayhi ssalam afus-is ar ṭṭɛam-nni, ar lqut-nni, ar temẓin-nni, yufa-ten cemxen. Inna-yas: "D acu-t wagi a leflani?" Inna-yas: "Ay ucbiḥ n Nnbi, ǧǧiɣ sselɛa-inu i berra, leɛca ifka-d Ṛebbi lɣayt tecmex." Inna-yas: "Ilaq ad tt-tferqeḍ. Ayagi icemxen ad t-tfesreḍ, ad t-walin lɛibad yecmex, win ibɣan ad t-yaɣ s ssuma. Ayagi zeddigen yeqqur yekkaw, ilaq ad d-ibin." Inna-yas: "Win ara ɣ-iɣuccen, ara ixedɛen gma-s ineslem deg ttijara, ur yettili ara deg ṣṣef-nneɣ, ur yettili ara d lmumen, ur yettili ara deg igad yeṣfan." Idan, ilaq linsan tamezwarut ad d-ibeyyen lqima n sselɛa-ines, ad tt-yafici. Lḥaǧa tis snat, ilaq ad iweffi s lmizan. Ṛebbi yeqqar-d: "أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم." Ilaq lɛebd lmizan, mi ara tesserseḍ sselɛa, ilaq ad s-tefkeḍ ciṭuḥ n lweqt ad tewzen sselɛa-nni. Ilaq lɛebd mi ara yaɣ ur tɣebbneḍ ara, bimeɛna ilaq ad iwali lmizan-nni-ines yeṣfa, yennekmal. Ilaq fell-aneɣ ad nili neṣfa, xaṭer win akkenni ara yaɣen fell-ak, ma tukreḍ, ma tɣurreḍ, ma txedɛeḍ, ahan netta i k-iceččen times ar daxel lbaṭen-inek. Lida, ilaq win akken ara yaɣen ad s-tṣeggmeḍ lmizan-ines, ad iwali, ad iruḥ yefṛeḥ. Iqqar-d ucbiḥ n Nnbi: sin mi ara zzenzen s lxayar, mxayaren, mcafaqen, mmirḥamen, tella ṣṣfa n way gar-asen, Ṛebbi ad iǧɛel lbaraka i lweqt-nsen, i tudert-nsen, i dderya-nsen, i lmakla-nni n leḥlal ara ččen. Ma d agella yiwen yeɣder wayeḍ, win akken iɣeddren, ad s-yemḥeq Ṛebbi ɛezza wa jella lbaraka fell-as. Ttmirḥamet dagi deg lqaɛa, sɛut ṣṣfa, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad d-inzel fell-aɣ ṛṛeḥma, ad ikkes Ṛebbi fell-aɣ ɛintu, ad isbeɛɛed Ṛebbi fell-aɣ ddeɛwessu, ad ɣ-iweffeq Ṛebbi ad nesɛu les qualités lɛali ifazen fi d-nufa lejdud-nneɣ fell-asent sseḥbibiren. Ǧǧiɣ-awen-id lehna d talwit, ar timlilit. Ad s-nini tanemmirt i ccix-nneɣ, Ccix Racid, i nnaṣayeḥ-agi i ɣ-id-yettak. Kunwi diɣenni tzemrem, ma tebɣam, ad d-testeqsim ɣef kra n temsal i ken-iceɣben, tzemrem ad aɣ-id-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka tettwalim dakini, akken tzemrem diɣenni di les commentaires ad testeqsim, ad d-tinim d acu i tebɣam ad awen-id-yerr Ccix Racid. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.